Halo, selamat datang kembali di channel yang lebih dari seumur jagung ini dan tetap saja tidak ada kemajuan. Oke, untuk video kali ini saya akan coba membahas tentang tang kupas kabel ini ya. Ini spesifikasi dari tang ini. Dia bisa memotong kabel jenis kawat utuh atau jenis serabut seperti ini. Oke, langsung saja kita lihat dari fisik tang. Untuk fisik tangnya kurang lebih seperti ini. Di sini ada ukurannya yang pengukurnya itu inci, dan untuk yang sebelahnya ini pengukurnya untuk milimeter. Dan fitur-fitur dari tang ini antara lain ini adalah pisau pemotong, kemudian ini untuk pengupas kabel, dan ini alat untuk bantu ukurnya, bisa digeser-geser. Kemudian ini untuk mengencang dan mengendorkan pisau tarik ininya untuk mengupas kabelnya. Dan di sini untuk penjelasannya ada di belakang bungkusnya. Nah, kurang lebih seperti ini. Untuk mengurangi daya tekan dari pisaunya, dia diputar ke sebelah kiri, dan untuk menambah daya tekan dia diputar ke sebelah kanan seperti itu. Dan untuk alatnya sendiri ini gagang dari ini yang menyatu ke sini ya, sampai sini. Ini terbuat dari plastik yang cukup kokoh juga. Sementara untuk bagian bawah ini terbuat dari kaleng atau besi seperti itu. Oke, coba kita tes untuk memotongnya. Kita coba untuk memotong ukuran 1 cm atau 10 mili ya. Kurang jelas ya untuk tulisannya. Ini kurang lebih 1 cm ya untuk pemotongannya. Ini kabelnya kebetulan habis, tidak ada stok kabel. Dan kabel langsung terpotong rapi seperti ini ya. Sedangkan untuk serabut, untuk hasilnya seperti ini. Dan untuk kabelnya aman ya, tidak ada yang terpotong satu lembar pun untuk kabelnya. Dan ini hanya bungkus saja yang terkupas seperti itu. Jadi alat ini sangat aman untuk memotong kabel, tidak khawatir untuk mengupas kabel ya, tidak takut kabel untuk bagian kawatnya terpotong seperti itu, karena untuk bagian dalamnya ini aman, tidak terpotong. Karena memang di sini ada untuk settingan kekerasan untuk pencengkraman dari bagian besi ininya nih, yang tajam ini untuk pengupasnya. Jadi alat ini cukup multifungsi ya, bisa untuk memotong juga dan sekaligus mengupas kabel seperti itu. Oke, mungkin seperti itu saja video untuk membahas tentang tang pengupas kabel ini. Semoga memberikan informasi bagi yang membutuhkan alat pengupas kabel sekaligus pemotong kabel yang praktis. Bisa menggunakan alat seperti ini, tang pemotong dan pengupas kabelnya. Semoga bermanfaat dan sampai jumpa di video selanjutnya.